ʻAno ʻAno ʻae Kala mai ua kani hewa e ala. ʻAno ʻae Pehea? ʻAno ʻae e nā hoa e nā manu o ka ʻāuna nani nei e kani like mau ana i ka leo leʻa o kēia pae moku, ia leo nahenahe a nā kūpuna i hoʻoili mai ai, a hoʻonani mai i ka mala nani o kākou nei. Eia lā au, kahi manu kani leʻa o Puakea. Kani leʻa Kani wale, mau ʻeā. kēlā, kani leʻa. ʻAe, Kokoke ʻo kēia lilo. hauʻoli. E, aloha mai. Aloha. Aloha. ʻO wau nō ke Tuti. A ua hiki iho Kahi nei. nō a hiki mai. ʻAʻole ʻoe lohe i ka hoʻomaka ʻana o ka papahana, ʻeā? ʻAʻole. Inā hū ka ʻaka, he pōmaikaʻi paha ia. Kala mai, ʻano. Kala mai iaʻu, naʻu ka paha ka hewa. Poina iaʻu he aha kāu i ʻōlelo ai, akā ua ʻōlelo ʻia kahi mea, hū wale ka ʻaka, ʻo ia ke ʻano. Ua lele wale au e kaomi i kēlā pī. Mākaukau, hele. ʻAe, ʻae. Me ka ʻeleu. ʻO ia lā. ʻAe, me ka ʻeleu kēia lā. Pehea ʻoe kēia lā? Piula! Oh, ua alo au ma kahi o ka hapalua, oh, hola ʻumi, a hoʻomaka ka hale pule i ka hapalua hola ʻumi. Hoʻomākaukau me ka ʻāwīwī wau me koʻu ʻohana, holo wale. Holo kikī, ʻeā? Mai Kāneʻohe mai Mai a hiki Kāneʻohe mai a hiki i Kalihi. Kalihi Kapālama, auē, ʻo ia lā. A, pehea ʻoe, Tuti? Maikaʻi. E, mālie hoʻi kou ʻano kēia lā. ʻO ʻoe wale nō ka mea i koe me ka he aha lā ikaika No ka mea, paha. hiamoe wau ma mua o ka hiki ʻana mai. Oh, maikaʻi. ʻO ia ke kumu i nani ai kēia pua. Pēlā. Pehea, ua ʻike wau iā, oop, iā ʻoe ka pō nei, ua lohe wau kēlā kani. O, ua ʻike ʻoe iaʻu? ʻAʻole wau i ʻike iā ʻoe. ʻO ia ma ke kahua. Ua ʻike wau iā ia, aia ʻo ia ma mua oʻu. Hauʻoli. Ua ʻike wau iā Hauʻoli. Aia au ma mua pono o Hauʻoli. Ua ʻike ma, ua ʻike kākou kekahi i kekahi. Aia lā. No, pehea? Pehea ka pō nei? Ah, ua maikaʻi. Ua maikaʻi. ʻEā. Nanea. Hemolele. Hemolele. Ua ʻike wau. ʻOkoʻa, ʻaʻole, ʻaʻole hoʻokani ka poʻe maʻamau. Ua maikaʻi nā poʻe hou kēia makahiki. Mhm. ʻAe, ua Lau nani. Garner. Anuhea. Anuhea, kēlā Alakaʻi, Hokupa. nā Hokupa. ʻAe. Melvin. ʻAe, pūʻiwa hoʻi. Yeah, ua puka wale ʻo ia. Kona hiki ʻana mai a hīmeni ka, kahi hīmeni paniolo. Ka wale. Akā, mea mai ʻoe. Mea mai ʻo Kaipo, aia ʻo Kaipo ma koʻu ʻaoʻao. Mea mai ʻo ia, Oh, laki wau, maopopo iaʻu na ka ʻōlelo Sepania. Inā ʻaʻole, ʻaʻole au mahalo paha i kēia. Ua ʻano mōakāka ka manaʻo béseme, béseme, ʻeā? He? ʻAʻole pili i ka honi. ʻAe. ʻAe, mōakāka iaʻu. ʻAe, ʻōlelo Paniolo ʻoe, ʻeā? ʻEā, oh, ʻo ia kai. Kēia hoa kipa. ʻAʻole lākou ʻike i nei i ʻoe. E ʻike koke ana. Oh, ua hoʻolaha ʻē ʻia, kala mai. Oh, maikaʻi. Ma mua pono o ka hola. ʻAʻohe mea huna ma ʻaneʻi. Hoʻolaha wale ʻia. Aia lā. A kēia lā, hele i ka pule, hana ma laila. ʻAe, hoʻi i ka hale, a hele i ka hana. ʻO ia lā. Oh, hola ʻekolu ʻoe i hoʻomaka ai. ʻAe. Ah, eia lā. Paʻahana kēia, kēia lā holoʻokoʻa. E, he Holo aha kikī kāna? mai kahi a kahi. ʻO kahi papahana ma ka hale, a hola 11 haʻalele no ka mea ua pono e hiki aku i Waikīkī hola 11, so hele lohi. Kēlā papahana a Uluwehi Cazimero. Lākou Oh, kahi mea hoʻoulu kālā, piha makahiki. Nui nā mea hoʻoulu kālā i kēia lā. ʻAe, a laila, mai laila mai, hele hou i Kapālama, kahi hoʻoulu kālā no Mapuana. ʻAe. A Kīhei, ua mālama ʻia kahi hōʻike maikaʻi a lākou. Pau ia, a ua hele au Kahoʻolewa. Pau iho nei kahi hoʻolewa. ʻO No ʻEnoka. ʻEnoka. Oh, ʻeā, kēia ʻauinalā. Aloha i ka ʻohana holoʻokoʻa. ʻAe. A ʻē naʻe i laila lākou, ʻaʻole hiki ke lohe iā kākou nei. Akā, he ʻohana nui, a aia nā keiki a pēlā aku. A i hea ka hoʻolewa? Aia nō ma, ma ke kaona Pākē nei, ʻo Borthwick. Oh. Aia nō. Nui nā hoa ma laila, nui ka ʻohana. Aloha iā ʻoukou pākahi. Yeah. A laila holo kikī mai i ʻaneʻi, ʻaʻohe welina i haku ʻia. ʻO ia kahi kumu, ʻaʻole wau i hoʻopaʻa maikaʻi i kaʻu welina. ʻAka wale au i ka kani ʻana o ka hola. Oop, kou manawa. ʻO ia lā. ʻO ia lā. ʻAe. No laila, he nūhou kā kākou, pau ka nūhou. Ua pau ka ʻaha mele ʻo Hoʻomau, ua nani, ua maikaʻi. ʻAʻole lawa ka poʻe i laila, i kuʻu wahi manaʻo haʻahaʻa. E naʻe. Koʻu manaʻo. ʻAe, a ua nui aʻe ma mua o kēlā mau makahiki aku nei, so maikaʻi kēlā. A ua hapa paha, hapa piha kēlā wahi. ʻAʻole naʻe lawa, ʻeā. E nīnau ana wau kahi poʻe i ʻike ai wau ua kūʻai lākou i likiki ʻaʻole naʻe hele kino aku. Ua manaʻolana wau ka nui o kēlā mau noho i koe ua ua uku ʻia. Manaʻolana koe aku i ka helu ʻana. E naʻe ua maikaʻi ka hana lākou haʻaheo i nā keiki. Maikaʻi, ua ʻike wau kāu keiki. ʻO nā lei wale nō, ʻaʻole wau i ʻike Puaʻala. ʻO Puʻuhala, ʻeā? Oh, ua maikaʻi kā lākou mahele. ʻAe, hoihoi. Nui ka hana a nā mākua, ʻeā? ʻAʻole. ʻAʻole ʻoukou ma me ka Pūnana Leo. Mai kakahiaka nui a pau kēlā papahana, mau nō ka hana. Ua ʻike au i ko lākou luhi ma ka pā ma hope. Ua ʻike au kahi mau mākua me ka palulitī lole wāwae pōkole. Kuapo wale ka lole nani, hula, hoʻokani pila hoʻi mai kuapo wale e limahana wale. Ua mahalo wau kēlā mahele a Kumu Lolena. Ua hoʻohanohano lākou iā ia. Maikaʻi. Mahalo wau kēlā. Nani. ʻAe. E loaʻa iā ia kēlā maʻi uē. Aloha wau kēlā. A ua nani kāna ʻōlelo. ʻAe. ʻAe. ʻO ia kona ʻano. Mahalo iā ʻoe, Kumu Lolena. Mau ka nani. E pololei inā ʻaʻole no nā pou o ka hale, ʻaʻole kū ka hale, a he pou hana ʻo ia. Eia lā. Oh, inā ʻaʻole hiki iaʻu ke noʻonoʻo i kekahi mea koʻikoʻi e haʻi ai, no ka mea, hoʻomaka hou ke kula kēlā ʻapōpō. No laila, ua holoi ʻia kuʻu lolo. Oh, ʻaʻole au mākaukau. ʻO wau kekahi. Kahi nō kēia pō aia wau e hoʻoponopono i nā pepa, nā kaha. Kēia pule, a kēia, ka hopena o kēia pule, Pōʻalima ka lā hope loa o ke kau ʻekolu, a ke kau hapahā. Oh, me nā kaha, ʻae. E, no laila, e wau kēia manawa. E hoʻoponopono i nā pepa, pēlā. Eia kahi hoʻolaha, manaʻo au e hoʻolaha kēia. He mea hoihoi kēia, kēia lā ma ka hale pule ua hāʻawi ʻia au kēia puke kekahi ʻohana o ka hale pule. Um, pili kēia ʻohana i ka ʻohana Deshe, no laila, ua makana ʻia wau i kēia puke, Songs, uh, nā mele o a Helen Deshe Beamer, nā mele āna i haku ai. A hoihoi nō, eia nā mele a pau āna i haku ai me nā moʻolelo pili ana i kēlā mau mele. Nā, um, Me nā kiʻi. Me nā kiʻi kekahi. He waiwai nō kēia puke. Ua hoʻoponopono ʻia e Marmionette Kaʻaihue, kamaʻāina paha kekahi o ʻolua iā ia? ʻO, ʻo ia ke kaikuahine o Mahima. Oh. ʻO ia. Manaʻo wau, ʻeā. ʻO ia ke kahi ʻO ia paha. hānau mua. E, e, nui nā kiʻi, ʻaʻole au i heluhelu i kēia pule, puke holoʻokoʻa kēia lā. Akā nō naʻe, nāna i hoʻoponopono i kēia puke, nāna paha i kākau i nā moʻolelo pili ana iā Helen Deshe Beamer me kāna mau mele. Um, na Abigail Kawananakoa i paʻi, paʻi i kēia puke. Um, na kekahi o ka ʻohana i hōʻiliʻili mai i nā mele a, a hana. A, ʻo kahi o lākou, he haumāna naʻu. A, no laila, ua kōkua wau i kēia, ua ʻike mua wau i kēia, a ua kōkua wau me ka pela ʻana o ka kākō me ka ʻokina, pela aku. Ua makemake lākou e hana maikaʻi. A no laila, ua makana ʻia kekahi, ʻeā, loaʻa, loaʻa ʻē iaʻu a He makana maikaʻi nō. ʻAʻole naʻe wau ʻike pehea e kiʻi ai. ʻAʻole loaʻa ma ka hale kūʻai puke. ʻAʻole. Ua nīnau wau i kēia ʻohana i hāʻawi mai iaʻu. Mea mai, oh, ʻaʻole i maopopo, ʻaʻole i kūʻai ʻia i nā hale kūʻai kēia mau, kēia mau lā, kēia manawa, makana ʻia, makana wale ʻia. A hoihoi nō, nui nā mele, nā mele kaulana, nā mele āna i haku ai no kona mau mea, kona ʻohana, kahi mau mele no kona poʻe hoaaloha a pēlā wale aku. A hoihoi nō. Mahalo iā ʻoukou e Kaina, Kaina me kāna wahine, Waiau, ka ʻohana Waiau o ka hale pule o Kaumakapili, nā lā, nā lāua i hāʻawi mai, hāʻawi makana mai iaʻu. Yeah. Kēia, pane wale ke kelepona kamaʻilio ma ka ʻaoʻao. E pehea, Tuti, ua ʻike anei ʻoe i nā kinikini, nā poʻi? Oh, ʻae. Hoʻomau. Pehea kou, ʻaʻole ʻoe i kūʻai mai, paha? ʻAʻole. No ka mea, ʻaʻole ia he mau mea maoli, eh? ʻAʻohe ʻūmiʻi, ʻaʻohe kēlā puka. ʻAʻole pipiʻi. ʻO ia. Hoʻokahi kālā pākahi. Oh, ʻae, ʻae, wahi a koʻu lohe. ʻAe. Ia, ua kūʻai mai ʻo Kuʻulei. Mahalo iā ʻoe e Kihei de Silva. Iaʻu i kū ai, hoʻokū ai koʻu kaʻa, koʻu wane ma, ma hope o ka pūpū, ʻeā, ka hoʻomaka ʻana o kēlā ʻaha mele. Ua ʻike wau iā Kihei, aia ʻo ia ma ka ʻaoʻao ma loko o kona kaʻa me, me kāna kaikamahine e mea hoʻoponopono paha i kēlā mau poʻi. A ua, ʻaʻole au i ʻike, ua niele wale a ua ʻike au kahi mea. A laila, ua hele mai ʻo ia, hāʻawi wale ʻo ia iā Kuʻulei kekahi mau poʻi, kahi mau kinikini. He makana, ua lohe ʻo ia, a puni ʻo ia i kēlā pāʻani, i kēlā mau mea mālama ʻo ia. No laila, ua hāʻawi makana ʻo ia iā ia, ua pūʻiwa wale māua. Kinikini Mahalo. ʻia? Kēlā kinikini o ka hālau mohala ʻilima. Oh, ua loaʻa? ʻAe, paʻi ʻia ma luna, a poʻi, a ʻōmole waiū, poʻi, a mohala ʻilima. ʻO ia? Yeah, laila. Oh, he mea maoli. ʻAʻole. Maopopo iaʻu ʻo ia kāu nīnau. Kalo mai, ʻaʻohe ʻūmiʻi, akā ua nani nō, and he mea e mālama. ʻAʻole wau kūʻai mai kēlā ʻano mea maoli, ʻaʻole, ʻaʻole ia mea maoli. Ha, ne makana ʻia wau lawe wau. Ne, a, ne pono iaʻu ke kūʻai, ʻaʻole. Oh. Yeah, kaʻu wahine, mālama ʻo ia nā mea like ʻole. Kaʻu mau, no kaʻu mau keiki, no kā māua mau keiki. Āna i mālama ai. ʻAe. A ua hoihoi nō. Eia ka paluletī, a kala mai e ka poʻe hoʻolohe, ʻaʻole hiki ke ʻike kēia paluletī o ka hoʻomau ka pō nei. Akā, ua makana ʻia, nui kaʻu mau makana kēia hopena pule. Ia ua makana ʻia e ke Kōmike Makua o Pūnana Leo o Honolulu. A mahalo wau no ka mea, oh, He aha? He No ka mea, moʻolelo nui kau. kāu hana, ʻoe ke kumu. Ah, ʻaʻole, ʻaʻole hana nui. Ua makana ʻia kēlā pua mana aʻu i komo ai ka pō nei. He Oh, makana e, e, nui e, kēlā e, e. noʻu, manaʻo au, oh, mahalo, nui koʻu mahalo iā ʻAe, lākou. ʻae. ʻAʻole ia he hana nui. No, ua nui nā mākua, nui nā, nā hoaaloha, nā poʻe hoʻokani pila e, i hele mai iaʻu, iaʻu a mahalo iaʻu no kaʻu kuleana. Huli wau a mea, mea aku wau iā lākou, ʻAʻole kaʻu hana, kaʻu kuleana he mea nui, he mea maʻalahi wale kēia noʻu. Na ʻoukou ka hana nui. Na wai kākau ka mea, ka Na Kawehi hoʻolaha? Lucas, oh, maha, oh, na hoʻolaha. No kēlā mea, Kēlā kēlā mea a script, eh? māua i Eh. ʻōlelo ai, na Kawehi Lucas. Mahalo iā ʻoe, Kawehi Lucas. ʻAe, Kalena ʻae. wale ʻo ia. And kēlā kēia makahiki, ʻike wau kahi makahiki naʻu ka mea i haku, i kākau i kēlā mea moʻolelo, kēlā ʻōlelo a ka, ka muse. And he hana nui nō. Kāna mea, 22 mau ʻaoʻao. Ua hoʻohenehene wau iā ia, iā Kawehi Lucas, ē, he ʻano dissertation kēia. ʻAno mānoanoa. Uh, ʻAe, he hana nui. kakahiaka nehinei, aia māua ma ke keʻena. Oh, ma ka lolo uila. ʻAe. Yeah, ua kelepona ʻo ia iaʻu. ʻAe, ua nīnau mai ʻo ia iaʻu, he aha ʻē aʻe kaʻu e ʻōlelo ai? No ka mea, ua, E, ua loaʻa ka wā mākaukau. hakahaka, eh, pono iā ia e hoʻopihapiha kēlā hakahaka mea pū iā ia. Ua, ua nīnau, ua hoʻolaha ʻoe a hoʻo, he aha, wehewehe ʻoe ka manaʻo o ke ʻano o, o kēia ʻano hana o ka um, kaiapuni eh, me ka Pūnana Leo. He aha ke kūlana, he aha ka, ka manaʻo nui o, o ia ʻano ʻO mea. maikaʻi, ua komo ʻo ia, hoʻokomo ʻo ia i kēlā mau manaʻo i loko o kēia, kēia ʻōlelo a māua ʻo Kaipo i heluhelu i ʻōlelo ai. Um, kahi mau nīnau maikaʻi, mau nīnau e nīnau aku ai i ke ākea, ka lehulehu e noho a hoʻonanea nei i e pane mai i kēia mau nīnau a Pehea, e, i mau mea e manaʻo lākou, pehea, he aha ke kūlana o nā kula kaiapuni, nā Pūnana Leo? ʻAe. So, mahalo iā ʻoe, Kawehi Lucas, no kāu hana. Mahalo i ke kōmike makua o Pūnana Leo o Honolulu. Hemolele kā ʻoukou Nui ka hana. hana. Nui nō, ʻike wau. ʻIke māua ʻAe. ʻo, ʻo Tuti, he mau makua ma mua ʻAe. o Pūnana Leo. A ua, ua um, ʻike wau ka, he aha kēlā, ke kumuhana nui o kēia makahiki no Liliʻu, e? ʻAe. Ka mea, ke, ke kahua, kahi a lākou i hōʻikeʻike a ka mea, ke ka hoʻonaninani ʻana no Liliʻu, e? ʻAe. Kūpaʻa, Liliʻuokalani. kūpaʻa ma hope o ka ʻāina, ʻo ia ke kumuhana. Kumuhana nui, ʻae. A he mele hou nō ia i haku ʻia e Manu, Manu Boyd. Ua hīmeni ʻia e Hoʻokena i ka hopena a nā mākua, ua hula nā mākuahine. A kekahi mau hoaaloha, kekahi ʻaʻole he mau makuahine, akā ma mua paha, akā ua komo wale i ka hula. Mahalo iā Leina Ala, wahi a koʻu lohe, na Ala i haku i kēlā hula, na Manu Boyd i haku i kēlā mele, na Horace Dudoit i haku i ke ea o kēlā mele. So, maikaʻi nō. Laulima. He laulima nō kēia. Kaila nō hoʻi lākou, nā mākua o ka Pūnana Leo. Nā pua mana like ʻole. ʻAʻole, ka lākou hana. ʻO ka lākou hana. He ʻano hana he aha kēlā? Ua hiki ke ʻike ua hoʻolālā lākou a hoʻoholo pono me ka maikaʻi no ka mea, i ka pō nei ua ʻike ʻia ka hopena. ʻAe. Ua maikaʻi. ʻAe. Hoʻomau, e hoʻomau. ʻAe. Kūpono kēlā inoa o kēia ʻaha mele, ʻeā? Ka inoa o kēia ʻaha mele. Hoʻomau. ʻO ia ka hana nui o kēia ʻaha mele. Hoʻomau wale. Yeah. Mana ke moʻolelo nei nō. Ke kuhikuhi nei kekahi iā ia. ʻO, ʻo, ʻo ia nō. ʻAe. Well, pehea, hiki paha ke hoʻolauna kēia hoa kipa o ke ahiahi ua hoʻolaha ʻē ʻia kona inoa, no laila ʻaʻole kēia he mea hūnā. ʻAe. Hele mai, hele mai. Aloha kākou. ʻO wau kēia ʻo Keahonui. Keahonui. ʻAe. A i ʻole. A i ʻole ʻo wai hou aʻe kou inoa? Robi kekahi inoa ʻē aʻe. Robi tahi. ʻO wai hou aʻe? ʻO Roti. ʻO Roti, ʻae. Pēlā māua i launa ai. Akā, i koʻu manaʻo, ʻo Lopeka. ʻAe, no laila nui ʻino nā inoa. Aloha nui wau i ko, aloha nui wau iā ʻoe i kou mau inoa. Mahalo. ʻO ka loke ma kona mau inoa like ʻole he nani nō me he loke lā. ʻEā lā. ʻAe, ʻae. Kala mai, ʻeā? Haku wale ʻia. ʻEā, Wiliama, Wiliama Puakea. Wiliama hōʻoni ihe. Wiliama. ʻO ia paha. ʻO ia hōʻoni ihe. ʻO ʻoe wale nō kai loaʻa. E lā. Ua loaʻa kēia manawa. Pehea ʻoe kēia ahiahi? Maikaʻi wale au, mahalo. Mahalo no kēia kono ʻana iaʻu. E kono mau wau iā ia, e naʻe paʻahana kēia kekumahine nui kāna hana i ʻō i neʻi, ʻeā? He mau, he mau inoa kou, a he mau hana kāu, ʻeā? ʻAe, pololei kēlā. He aha kāu mau hana? A, he kumu wau, ʻo ia ka mea nui. I kēia manawa, noʻonoʻo wau e pili ana i kēlā hana no ka mea hoʻomaka hou i ka lā ʻapōpō, ʻeā, kakahiaka. I laila ana, ʻae. ʻAe. He kumu wau ma ke Kulanui o Hawaiʻi i Mānoa, a Inā hoʻolohe ʻoukou e kuʻu mau haumāna, e. E mākaukau. ʻAe, e mākaukau, a mai poina e hana i ka haʻawina. ʻAe. Mahalo. Aʻu i hāʻawi ai iā lākou, ʻeā. A ka hana ʻē aʻe, he mea hoʻokani pila wau. Mea hīmeni paha. A, ʻo ia. A he mea hoʻokani pila kekahi. Kani pila, ʻae, akā. ʻO ia kāu ʻoihana ma mua o kou hana kumu, ʻeā? ʻAe. I koʻu hele ʻana i ke kula e aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia kaʻu hana, manawa piha, hoʻokani. Pēlā māua i launa mua ai. ʻO ia? Oh, ma ke ʻano he Ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, akā, koʻu ʻike mua iā ia he hoʻokani pila. Ua hele like ʻolua i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. ʻAe. Me Kauanoe Kimura. Me Papa Napa. ʻO ia kekahi me nā inoa he nui, eh? Ua ʻike wau iā ia i ka pō nei. ʻO ia? Ma ka ʻaha mele, ʻae. ʻO, aia ʻo ia ma ka ʻaha mele. ʻAe. Noho ma ka mauʻu. ʻO ia? ʻAe. ʻO, he makaʻāinana. Me mākou, ʻae, me mākou nā makaʻāinana ʻē aʻe. E aloha iā ʻoe e ʻAnakala Lale. ʻAe, i ʻaneʻi paha ʻo ia. Yeah. Aloha nō. Inā ua ʻike wau i ʻaneʻi ʻo ia, hopu ʻia e mai ka papahana lekiō. He manaʻo, he manaʻo. ʻO ia kekahi, kono ʻia ʻo ia mai kinohi mai. Yeah. ʻAe. Ma mua o ka Wahi āna i ka pō nei, pono e haʻalele i kēia ahiahi, so ua haʻalele ʻē paha lākou. Ua hoʻomaka kāna papa. Ka lā ʻapōpō Oh, he kekahi. kumu, ʻae, he He kumu kumu ʻo ʻo ia. ia. A ua ʻike wau iā Puanani Wilhelm ma Yeah. kēia mea a, a. Uluwehi kēia oh, lā. I laila ʻo ia. ʻŌlelo wau, a, āhea ʻoe hoʻi ai i Kauaʻi? Me ka manaʻo, oh, he hoa kūkā hou hoʻi. Me ka ʻike naʻe. Mea mai ʻo ia, no ke aha, nele ʻoe i ka hoa kipa ma ka leo ʻoi? ʻŌlelo wau, ʻaʻole, ua lako, ua lako ka hale. Pono paha ʻoe e Puakea. Kēia ahiahi e ka hoa hoʻolohe, nā hoa hoʻolohe, aia ʻo ia me kahi lei pūpū. Pono paha ʻoe e lei i ka lei makau. He hōʻailona o ka lawaiʻa, e? Ka lawaiʻa nui, ʻeā. ʻAe. No ka mea, i kēlā hoʻolewa iho nei au, a ʻike wau kahi kupuna kamaʻāina nō mai Waiʻanae mai kahi poʻe kūpuna. Kamaʻilio iki mākou a aloha aku, aloha mai, a laila, ʻōlelo wau, oh, pono au haʻalele hele i ka lekiō. Āhea ana ʻoukou e hele mai ai i ka lekiō? No, kamaʻilio iki mākou, a ua hoʻohiki lākou e kipa mai. Oh, maikaʻi. I ka lā kūpono. ʻEā. Pēlā kēia, ua hoʻoholo māua, ua kono ʻia ʻoe i ka pule aku nei a i Kaʻū ʻoe, ʻeā? ʻAe, ua hele wau i Kaʻū kipa koʻu mau mākua. ʻAe. Me. Aia ka makuahine me ka pāpā ma laila. ʻAe, pololei. Pehea kou pāpā? ʻAno maʻi ʻo ia, akā, ʻoi aku kāna ikaika i kēia manawa, ʻae. ʻO ia. A pehea kou makuahine? Koʻu māmā maikaʻi wale ʻo ia. Aloha wale au kona māmā. ʻAʻole au i launa mua me ia. Kou māmā, ʻōlelo Kelemania wale? ʻAe. ʻAʻole, ʻōlelo haole kekahi. Akā, me ʻolua, me me ʻoukou nā keiki, ʻōlelo Kelemania wale nō, ʻeā? Hoihoi. Kahi manawa, Ma ke kaʻa ʻōhua, hele aku ai i kēlā hoʻomoana ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kahua o Erdman. Aia lāua na Tita Kahakalau e e kamaʻilio nei ma ka ʻōlelo Kelemania wale nō. Pūʻiwa nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi, aia lāua me kā lāua mau haumāna ʻōlelo Hawaiʻi o nā kula kiʻekiʻe. ʻŌlelo malū. ʻŌlelo kahi mea. ʻŌlelo malū wale, a ʻaʻole hiki kekahi ma kēlā kaʻa ʻōhua e maopopo, ke maopopo ka ʻōlelo Kelemania. ʻAe, no, no ka mea, ua hānau ʻia ʻoe ma Kelemania. ʻAe, pololei. A lilo ʻoe i kumu ʻōlelo Hawaiʻi ma ʻaneʻi. Pololei kēlā. He hana haʻaheo kēlā. Akā, he Hawaiʻi nō. ʻAe, he hapa Hawaiʻi. He hapa Hawaiʻi koʻu pāpā. ʻAe. No laila, he hapa Hawaiʻi mākou, nā keiki. Pehea ʻo ia i hele ai i Kelemania? Koʻu, ma, koʻu pāpā? ʻAe. Ua launa pū lāua, um, koʻu mau mākua ma ka ʻāina loko ma Chicago. Chicago. Oh, yeah. Kikako. Aia kou pāpā i ke Hoʻokani ana, ua hoʻokani ʻo ia. Oh, oh. He mea hoʻokani pila. Mea hoʻokani. ʻAe. A launa ʻo ia. Ua launa lāua a hele mai, hele i New Yorka, a ma hope hele i Hawaii. A ma hope o kēlā, ua hoʻoholo koʻu pāpā e mamake ʻo ia e ʻike i kēlā ʻāina ʻo Kelemania. Yeah. I laila nō. Ua, ua haʻalele, a ua hānau ʻia koʻu kaikuaʻana i ʻaneʻi ma Honolulu. A, ʻo ia. ʻAe. A ʻo ʻoe me kou kaikunāne ma Kelemania. Ma Kelemania. ʻEkolu o ʻoukou. ʻAe, pololei. A pehea kou kaikunāne, ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia kekahi? ʻAʻole, kekahi mea wale nō. Um, e kala mai a pehea ʻoe. He hoʻomaka kēlā. ʻAe. A he hoʻokani pila ʻo ia, ʻae? Hoʻokani pahu. Hoʻokani pahu ʻo ia, ʻae. A ʻo ia, ma Honolulu. Ma Honolulu. Ma Honolulu ʻoukou pau loa kēia manawa. ʻAʻole. ʻAʻole. Kaʻu kaikunāne wale nō, no ka mea, ua haʻalele ʻo Kū. ʻAe, ʻae. Aia ʻo ia ma Honokaʻa. ʻAe, he kumu ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, he kumu ʻōlelo Hawaiʻi. Ma Honokaʻa, Moʻolelo ke kula Hawaiʻi, ʻae. kiʻekiʻe. Kula kiʻekiʻe. Maikaʻi. A aloha nui ʻo ia i kāna hana. ʻAe. ʻAe. ʻIke mākou. ʻAe. He kumu maikaʻi loa ʻo ia. ʻAe, a e lilo ana wau i ʻanakē maoli i kēia kauwela. ʻO ia. ʻAe. ʻAe, ua ʻike wau, laulau. ʻO ia. ʻAe. ʻO ia me Liana, ua lilo i kēlā maʻi, kēlā maʻi māmā. ʻAe, mālama ʻoe. E te ʻAe, ʻo. ʻAʻole. ʻAe, ua ʻAe. No laila, hele mai ʻolua ʻo ke kaikuaʻana a lilo ʻolua i kumu ma ʻaneʻi, kumu ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Na Kū i hoʻokumu i kēlā papa ma Waiʻanae, kēlā papa aʻu e hoʻomau nei. ʻAe, hoʻomanaʻo. A na Kū i, i haʻi mai iaʻu e komo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi a pēlā au i komo ai. ʻAe. Hoʻomanaʻo wau i kou kaikua kaikuaʻana i ka wā ma mua, um, he kōkua ʻo ia me ke kula kiʻekiʻe o Kānalui, ma ʻAe, lalo oh, o ʻae, Keone pololei me Lake. ʻEkela. Yeah, and me ʻEkela, yeah. ʻAe. Ua ʻike wau iā ia kahi makahiki, he ʻōpio wale au kēlā manawa i ke kula ʻAe, kiʻekiʻe he o ʻōpio Waipahu. māua, kaua. Yeah, oh, eh, mai hoʻopunipuni. Kēlā manawa. A ua ʻike wau iā ia ma mua. ka lehulehu ma kahi lā kūkahekahe e kamaʻilio nei a ua pūʻiwa wale au i kēia wahine haole. A ua maikaʻi, ua hemolele wale kona puana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Me ka makaʻu ʻole. Akamai loa. ʻAe, ʻano ʻeu, ʻeā. ʻAe, ʻeu wale. Maka pulu. ʻAe. ʻEā. ʻAe. Me koʻu kaikunāne. ʻAe. ʻO ʻoe wale nō ka mea ma ka makuʻe. E. Ma ka Ka like ka pāpā, ʻeā? ʻAe, kū ʻoe ma ka ʻaoʻao o kou pāpā. He Hawaiʻi nō. ʻEā. No, hānai ʻia ʻoe ma Kelemania me ka ʻōlelo Kelemania a me ka ʻōlelo Paniolo kekahi. Um, ua aʻo wau i ka ʻōlelo Paniolo ma ke kula. A, ʻo ia? ʻAʻole ma ke kula. Ma ke kula ma neʻi, akā ʻaʻole ma ʻEulopa. Ua aʻo wau i ka ʻōlelo Palani ma ʻō. Palani. ʻAe. ʻO ia kaʻu ʻōlelo. ʻōlelo Palani ʻoe? ʻAe. Ke, a, Paniolo? Akā Paniolo liʻiliʻi wale. Liʻiliʻi wale, ia. ʻAe. Ua lawa e hoʻomaopopo i ke mele a ka mea poni. ʻAe, ka mea nui. ʻAe, bésame, bésame. ʻAe, honi mai. ʻAe. Oh, ʻo kēia. Pono e kū kēia manawa. Oh, eia lā i ka I ka manawa. o ka hola. ʻAe. ʻAe, so kū iki a hoʻi mai a he mau makana kā mākou e hāʻawi ai iā ʻoukou. ʻO ka mua, ʻo ia paha kēia? Yeah, mākaukau ua koho ʻia kēlā mele ma kēia pāleo ʻo Hawaiian Style. ʻAʻole kākou i ʻōlelo, hoʻokani ʻoe me ka Hawaiian Style Band, ʻeā? ʻO ia kekahi hana. Ma kēlā, ma kēlā hui ʻo Roby koʻu inoa. Ok, ma hope mai, mahalo iā Grace Pacific Corporation nāna i kākoʻo. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. A hoʻi mai. E, hoʻi mai nō. Eia lā. Oh, ua manaʻo au e hoʻokani koke ana. Oh, pehea, mamake paha ʻoe e wehewehe pili ana kēia pāleo? Hiki nō. ʻAe, ʻoia ʻAe. ka pono. He mea kūpono. ʻAe wau. Um. ʻO wai ka inoa o kēia pana? ʻAe, ʻo ka Hawaiian Style Band ka inoa. ʻAe. A ua. ʻO wai nā lālā o ia? Ua aia ʻehā lālā, um, he aha kēlā, Maoli paha? Mea nui, nui ʻino nā kanaka hoʻokani ma I kōkua e Pilipine, kākoʻo ma ʻeā, kēia ʻae. pāleo. Akā nā, nā mea, aia ʻelua kāne i, ʻo ia nā mea i haku i nā mele, ka hapanui o nā mele. Um, ʻo ia hoʻi ʻo Wade Cambern, a kapa wau iā ia ʻAukai no ka mea ua hele ʻo ia i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi a Kahikahealani. Oh, Wait, ʻeā. ʻAukai, oh, ʻAe. mahalo. Kēia manawa maopopo ke hoʻolaha wau i nā mele, kapa wau iā ia ʻo ʻAe, ʻAukai. ʻo ʻAukai ka mea hīmeni kēlā mele Love and Honesty. Me ʻoe. A ka mea ʻē aʻe ʻo Brian Kessler, and nāna i haku kēlā mele Heiau, ʻeā, me, me Lena Ala, uh, ka mea a Lena Ala e oli ai. Yeah. A ʻo wai hou aʻe? ʻEhā, ʻo ʻoe? ʻAe, aia kekahi wahine ʻē aʻe ʻo Mary McGarry, a i ʻole Mary Lake kona inoa. He ʻohana ʻo ia iā. Iā Kahauanu mā? ʻAe. Oh. A ʻo ʻoe, Roby. A ʻo wau, ʻae, pololei. ʻAe, a nui nā kanaka i. Nui nā ka, nā kanaka kōkua me hoʻokani, kēia ʻae. pāleo, ʻeā? A kipa. Israel. ʻAe, ʻo Israel, ʻo Del Beasley. Del Beasley. ʻO Troy Fernandez lāua ʻo Ernie. ʻO Ernie. Ernie Kahau, Cruz, ʻeā. Kaʻau Crater Boys. ʻAe, pololei. Yeah, hoihoi nō. A ʻo wai ka inoa o kēia pāleo? Uh, kapa ʻia Vanishing Treasures. Pehea ʻōlelo ai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? Nā mea waiwai e lilo ana. E nalowale ana. ʻAe, nalowale. Nalowale. ʻOi, ua koho ʻia kēlā mele kaulana. Akaaka wau, makemake wau kēia mele. He mele punahele, akā, no, maikaʻi kāu mele, akā kēia mele, Ke hīmeni wau i kēia mele, noʻonoʻo wau i ka poʻe Kepanī, no ka mea, he mele punahele kēia a ka poʻe Kepanī ma Iāpana. A ke hoʻokani pila wau ma ka moku o Navatek a i ʻole ma Waikīkī, koho a noi mau ʻia kēia mele. Yeah, ʻo ia nō. Eia ka mele. Kamaʻāina ʻoukou i kēia mele. Eia ʻo Ropi Keahonui Kahakalau me ka pana Hawaiian Style, Kaila Hawaiʻi. I waho mākou i ka pō nei, A ʻike i ka nani o Kaimana Hila, Kaimana. Let the story be told, let it be told, Ronnie Island. Come see the beauty, come see it, Kaimana Hila, Kaimana Hila. Kau mai luna. Kaimana Hila, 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 Kaimana Hila. Oh, mahalo au i kēlā leo, kēlā ʻea. Yeah. Pili kēia wā, ʻeā. Ke anu ahiahi. Yeah. Oh, no, kēia ʻo Kaimana Hila. ʻO Kaimana Hila. Ua lilo ʻoe i ke kamaʻilio kelepona, ʻoe ke kumu, ʻaʻole ʻoe ʻike. kamaʻilio iā. ʻAʻole ʻoe hoʻolohe pono, ʻeā. ʻAe, ʻAe, ua, maikaʻi. ua paʻa wau ma ke kelepona me kuʻu aloha nui, kuʻu aloha nui Kauliʻa, kelepona iho nei ʻo ia me kahi noi inā hiki ke hoʻolaha. Oh, ʻae. E mālama ʻia ana kahi papahana kapa ʻia ʻo Kuʻikahi, 93, Oh, kēia maikaʻi. Lāpule aʻe. Lāpule, ʻeā? Mm-hmm. Aia ana ma Lanikūhonua, ʻAe. a hiki ke hele ʻelima kālā inā kūʻai kalikiki kēia manawa. Kaliʻa ʻehiku kālā. Akā, ʻo kāna mea e hoʻolaha nei, ʻo ia hoʻi e pili ana i ka poʻe kūʻai aku, no ka mea, ʻo ia ke poʻo o kēlā kōmike. ʻAe, pololei. A ua pono ka poʻe i hoihoi i ke kūʻai ʻana aku e kelepona iā ia a ʻōlelo, no ka mea, ʻaʻohe ʻae ʻia ka hana like o ʻelua kanaka. Inā hana kekahi i ka lei wili, ʻaʻohe mea ʻē aʻe e kūʻai ana kēlā. Ua pono e hoʻolālā ma mua. Eia kāna helu kelepona, kiʻi i kāu pepa, ʻehā, ʻewalu, ʻeono, a manaʻolana wau ua kākau pono wau, ʻelima, ʻeiwa, ʻeiwa, ʻekolu. ʻAe, pololei. ʻO ia ka pololei, o mahalo. ʻAe. ʻEhā, ʻewalu, ʻeono, ʻelima, ʻeiwa, ʻeiwa, ʻekolu. Eia lā. A, ʻo ia ke poʻo o kēlā poʻe kūʻai, no laila, inā ʻo ʻoe kekahi o kāna poʻe i leka ai, kelepona koke iā ia. Aia ʻo ia me ka hopohopo. Hoʻo, hoʻēmi i kona loʻohia. E mea mai ʻo ia e tuti ʻo ʻoe kekahi. ʻAʻole. Oh. ʻAʻole wau makemake nui. I laila ana ʻoe? ʻAʻole paha. I laila ana au. ʻO ia? Me ka wahine. ʻAʻole, ʻaʻole. Me ka wahine, hula ka wahine. Relson, ʻo Relson me Rodney Villanueva nā muse kēia lā. ʻAʻole au ʻike pono, ʻike pono, ʻo wai lā nā kala mai. ʻAʻole au ʻike pono ʻo wai lā nā hoʻokani pila o kēlā lā. Wahi a koʻu lohe, hoʻokena, ʻo hoʻokena kekahi a me kekahi ʻē aʻe. ʻAe, ʻae. Pū nō me ka hālau ʻAe, ʻo kēlā ʻōlelo ʻike pono, ʻike pono. ʻO ia me kēlā paikau. Aloha wau. ʻO kēlā ka inoa o ko mākou mea, hoʻoulu kālā no Pūʻōhala, ʻike pono. Oh, oh, see, pēlā i koho ai. ʻIke pono. ʻAʻole naʻu i koho, na Mika i koho. Ua ʻae mai ʻia mai kēlā lā 17 o Ianuali, kēlā paikau mai Ka hale o Aloha. ʻAʻole wau i laila. Aloha wau i kahi kumu ʻē aʻe he haumāna ʻo ia naʻu ma mua ʻo Nohea Wallace. Aia kona makuahine i ka ʻaha ʻōlelo kēia manawa ʻo Ulu Birnie. He haumāna ʻo ia naʻu ma mua kekahi. So ʻaka wau aia māua ʻo Ulu ma ma ka hale ʻaina ʻo Kenny's. Nīnau wau kahi mea, oh, ua ʻike wau iā Nohea ma ka nūpepa, kona kiʻi, i kēlā hālāwai nui. ʻO ia kā lākou i leo ai, ʻo ʻike pono, ʻike pono, mea mai ʻo Birnie. ʻO Ulu. ʻIke pono, ʻike pono i ka nāhelehele i loko o ka pā hale. Me ka manaʻo, ʻo mai hele ʻoe i kēlā ʻano hālāwai inā ʻaʻole pau kāu hana ma ka hale nei. He makuahine maoli ʻo ia. He makuahine maoli. Mea ʻole kona kūlana i ʻaha ʻōlelo, mea ʻole kona kūlana, ʻano kaulana. ʻIke pono ʻoe kēlā hele ʻoe waele ka nāhelehele. He Aia wau ma kēlā hōʻike ʻo Uluwehi ma kekahi pō ma ka hōkele o Royal Hawaiian. A ua ma hope ua kamaʻilio kūkākūkā mākou a ua puka mai kēlā huaʻōlelo ʻike pono ua ʻakaʻaka mākou no ka mea kēlā wā ua lanakila ʻo Chad Rowan. Akebono, no laila, mea, mea aku wau iā lākou, ʻo ʻokoʻa kēia manawa kēlā hoʻōho, Akebono, Akebono, ʻaʻole ʻo ʻike pono. Kala mai, ʻaʻole pili ka manaʻo o kēia me kēia keʻena lēkiō KCCN. ʻO nā manaʻo e hoʻopuka ʻia nei no ka poʻe nona nā leo wale nō, ʻaʻole no ke keʻena o KCCN. Mahalo. He manaʻo koʻu, ua huki ʻia ʻoe e hele mai, ua lawe ʻia kēia pila, a nui paha nā mea ʻē aʻe e ʻōlelo ai, a nani ka sēdē, akā ʻoi loa aʻe ka nani o ka leo ola. Yeah, and ʻo ia kaʻu mea e hoʻonanea mau wau kou leo. So, noi wau iā, iā ʻoe, hīmeni mai wahi hīmeni na mākou. Hiki paha iā Hauʻoli ke kōkua mai. Loaʻa kēia kalena. Hiki nō. Nā wai e ʻole. Hiti, hiti. Hiti. Kēia. Hiti, hiti. Ua mahalo wau Ua lako. i ka mele ʻana o nā haumāna o ke kula nui o Kula Kiʻekiʻe o Kamehameha, kēia mele ʻo Kahoʻolawe. Ua nani. ʻAe, ua pēlā paha lāua ma hope o kēia. Yeah, ka hoʻonohonoho ʻana i kēlā mele ua oh, helu ʻekahi. Kēlā hoʻokūkū. Ua kala mai, ua hoʻokī ʻia ma mua o ka papahana. ʻO ia ke A i kumu koʻu no ka manaʻo like. pili kēia mele i ka hana o nehinei, ʻeā, me nā keiki a maikaʻi paha. Hoʻomanaʻo paha ʻoukou, a mau makahiki aku nei ka makahiki 89, kēlā hoʻomau, ʻo kēia ke kumuhana, ka mele kumuhana kēlā makahiki. Oh, maikaʻi. E, ʻo ia ke, ʻo kēia ka mele lanakila, nā haku mele o ka makahiki 87, na Ileima. ʻAe. ʻAe. Ke mākaukau. Yeah, hiki. Nāu e alakaʻi. Nā pua uʻi, uʻi maikaʻi, ikaika i ka lā. Nā lau nani, nani ke ʻike, I ke aloha mau nō, ke ʻala o nā pua ke honi ʻoe, nani ka ʻāina, ola ke aloha, a ka hauʻoli nā kama iki. Ke hui like nei nō Kōkua aloha mālama pono Lōkahi nā puʻuwai Ke ʻala o nā pua ke honi ʻoe Nani ka ʻāina ola ke aloha Ma ke aloha o ke Akua E kiaʻi ana alakaʻi Hoʻomaikaʻi hoʻōla lāhui Hawaiʻi I ola mau nā pua Ke ʻala o nā pua ke honi ʻoe Nani ka ʻāina ola ke aloha Hoʻomaikaʻi hoʻōla lāhui Hawaiʻi I ola mau nā pua. Ola. E, mahalo. Mahalo No nā iā ʻoe. keiki, nā keiki o ka Pūnana Leo me nā keiki o nā kula kaiapuni. ʻAe. ʻAʻole māua i hoʻomaʻamaʻa iki ma mua o ka Nani, ua hele ʻoe i waho. Mahalo i kona leo. Yeah. ʻAno ʻokoʻa ia. Aloha wau i kēia mele. ʻAe. He aha kēlā honihoni? Ua kipa wau iā Guy Kane kekahi. Oh. Ua honi ʻoe. ʻIke wau. E ala. Okay, yeah. ʻAe, ua, ua nani ka hana a Haunani mā i ka pō nei. ʻAe. ʻAe. Mahalo. Ua nani wale. Haunani Apoliona mā. ʻAe. Yeah. Mau ana ka haʻaheo. ʻAe. ʻAe. A kēlā mele e mau ana ka haʻaheo, koho mau ʻia kēia mau lā e nā keiki hīmeni ma nā kula kaiapuni ma ke kula kiʻekiʻe o Kailua, ʻo au ke alakaʻi a ka haku o ka lā o Mei, a ua koho ʻia kēlā mele e nā nā haumāna e hula ai. He mele hōʻeu, hoʻopaipai, he mele hoʻopaipai. ʻAe, ʻae. Ka lāhui Hawaiʻi, ʻeā? ʻEā. He nani. ʻAe. E no laila, e Keahonui, kēia kou wā mua loa e hoʻopaʻa leo ma kahi pāleo me kēia. ʻAe. A no laila, hana ʻoe me Hawaiian Style Band no kēia pāleo, akā he hana kāu ma waho o kēlā hui kekahi, ʻeā, hīmeni ʻoe me kekahi ma Oh, ʻae. kēlā kēia wahi, a. ʻAe, hīmeni wau me hoʻokahi o nā mea hoʻokani mai ka Hawaiian Style Band, ʻo ia hoʻi ʻo Brian Kessler. A hana māua ma Moose's, ma Pucks Alley, Oh. ma kēlā hale ʻaina. Ua hoʻi ʻoe i laila. Ua hoʻokani mua ʻoe ma laila? Hoʻokani mau, Oh, no mau. ʻekolu paha makahiki, akā. Ma mua o kēlā ma Bobby McGee's, ʻaʻole anei? ʻAʻole. ʻAʻole. Oh, kala mai. Ma Shorebird. Oh, Shorebird. Pololei. Kahi wahi punahele o nā haumāna kula nui. Hoʻomanaʻo au, Shorebird. Pololei. Emi ka meaʻai. ʻAe. Hiki ke Ma ʻai a Shorebird. ma ʻana. E, e. A ma mua ua loaʻa ka mele maikaʻi kēia manawa hoka paha. Ua hele wau i kēia ʻoe ma ʻAe, laila. pololei. I ma mua, Pololei kēlā. ʻo ia kaʻu haumāna ʻōlelo Tahiti. Aha. Pēlā māua i launa ai. No laila, ka hele ʻana i laila, ua pono ʻo ia hīmeni Tahiti. Pololei, ua makaʻu. ʻAʻohe mea. ʻAe, so hoʻokani māua ma Moose's a e hoʻokan-, e hoʻomaka ana ka hana hou, no ka mea hoʻokani māua ʻekolu pule ka Pōʻalima, a hoʻomaha ʻekolu pule, hoʻokani ʻo Nalu no hoʻokahi, no ʻekolu pule. Laila kuapo. ʻAe, so nā pule hoʻokani ʻole ma Moose's e hoʻomaka ana māua ma Black Orchid. Oh, maikaʻi. Me he mea lā ʻOki ka ʻeleʻele. Me he mea lā ua nele ʻoe i ka hana. ʻAe, pololei. ʻOno ka meaʻai o laila, a pipiʻi nō hoʻi. ʻAe. Black Orchid, ma Restaurant Row, ʻeā. Pololei. ʻAe. Kipa mākou. ʻAe. E kipa mai. Ka manuahi, ke ʻoluʻolu. Hiki paha iā ʻoe ke huki kaula. Hoʻāʻo ana wau. ʻO ma Moose's loaʻa ka ua, he aha ke Kēlā kala moose, ʻae. Oh. Kēlā mea waiwai loa. Oops. Ua kī ʻia. Loaʻa. Kala mai. Na makaʻu wau o hala ka hola a hiki ʻole ke hīmeni i kahi hīmeni hou aʻe. No laila mamake wau paipai i hīmeni Hiki nō. hou. Hiki nō. ʻO kēia kahi o kaʻu mau mele punahele, ua aʻo wau ma Kelemania. ʻO ia ʻAe. ka. E kou tita, Ua lohe, kou ʻaʻole, kaikuaʻana, ua, ʻaʻole. ua lohe pū māua Oh. ma ʻō mai ka hui mele Olomana, ʻeā. Oh. A i koʻu lohe mua ʻana i ia mele, ua Just lilo. ʻApo wale. ʻAe. Na ʻAnakala Harry Kunihi Harry, Mitchell ʻae. i haku. A i koʻu maopopo mua ʻana na ka manaʻo o ia mele, ʻeā, ua ʻoi aku ka nani, ʻeā, no ka mea ma Kelemania ua aʻo wale wau i nā hua ʻōlelo me ka ʻike ʻole he aha lā ka manaʻo, ka, ka piʻi ʻana o ka manaʻo. Ua maikaʻi wale. A laila, Nui aʻe ke aloha. I kou hiki ʻana mai, ua launa koke ʻoe me ʻAnakala, ʻeā? ʻAe. No ka mea, aia kahi kiʻi ou Oh, ʻae. a ʻo ʻAnakala i loko o ke keʻena, noho pū māua i ke keʻena hoʻokahi. A i loko o ke keʻena, aia kahi keiki, keiki hapa Kelemania. No ka mea, ʻehia. ʻŌpio. 18 oʻu makahiki kēlā manawa. ʻAe, he Kēlā maka, ʻo ia manawa. kou, ʻo ia kou makahiki i hiki mai ai i ʻAe, Hawaiʻi, pololei. ʻeā? ʻAe, a laila, launa iā ia, hoʻomaka ke aʻo ʻana i nā ʻōlelo Polonikia, ʻAe, a eia lā. pololei. A ʻo ia. No, ʻelua makahiki aku nei kēlā. Nānā. ʻAe. He aha? ʻAe, pololei. ʻElua me ka hapa. A, 12 paha. ʻO ia paha. Mai haʻi. naʻe, no kahi mele punahele. ʻAe. Aloha kuʻu moku o Kahoʻolawe Mai kinohi kou inoa ʻo Kanaloa Kohe mālamalama lau kanaka ʻole Hiki mai nā pua e hoʻomalu mai Alu like kākou lāhui Hawaiʻi Mai ka lā hiki mai i ka lā kau aʻe Kūpaʻa hahai hoʻoikaika nā kānaka Kaʻuliʻi mākou Nui ke aloha o ka ʻāina Hanohano nā pua o Huialaloa No ke kaua ka uholo me ke aupuni Paʻapū ka manaʻo no ka pono o ka ʻāina I mua nā pua Lanakila Kahoʻolawe Hanohano nā pua o Hawaiʻi nei No ke kaua ka uholo me ke aupuni Paʻapū ka manaʻo no ka pono o ka ʻāina I mua nā pua Lanakila Kahoʻolawe I mua nā pua Lanakila Kahoʻolawe. Mahalo Peoa. He mele kēlā hoʻomanaʻo iā ʻAnakala Kūnihi. Ua hala ʻo ia. Aloha a mahalo iā ia, ʻeā. Ua ʻōlelo wau he mau makana kā kākou e hāʻawi ai i ka poʻe hoʻolohe, a he mau makana maikaʻi, ʻeā. ʻEā. Akā, hoʻomaka ʻoe e haku mele kekahi. Ua haku wau i hoʻokahi mele aʻu e hīmeni mau ai, ʻeā. Akā, aia. E, kahi mele kaulana kēlā mele. ʻO kahi mele. E ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ua haku wau kēlā. Auē. Eia kahi moʻolelo pūʻiwa. Kahi manawa ua lawe au kaʻu mau haumāna i PCC, Polynesian Cultural Center. And aia mākou ma kekahi waʻa, aia kekahi kula kamaliʻi, kula haʻahaʻa ma kahi waʻa ʻē aʻe. Aia lākou e hīmeni nei kēlā mele, E ola mau ka ʻōlelo. And ʻaʻole au kamaʻāina loa, ʻaʻole, ʻaʻole. He kula aupuni. Um, kala poina iaʻu he, ʻaʻole. Kēia, ʻae, kēia kula mai Mākaha paha. Oh, ʻo ia paha ke kumu. ʻAe, kamaʻāina loa lākou. ʻAe. Oh, pēlā. Ua haku ʻia kēlā, a me ka lawe ʻana i ka papa mai Waiʻanae a kū, ʻeā, a me ʻAe. kāna papa Akā, o ua mea. haku wau no ka hoʻomoana Ke ma, ho, yeah. ma Erdman, ʻAe. ʻeā. ʻAe, ʻAe. hoʻomanaʻo A kēlā laila, ua makahiki. lilo i hīmeni no Waiʻanae. Mhm. Ua hīmeni mau ʻia ma kaʻu papa ma Waiʻanae me ʻAe. ʻano ʻokoʻa Ua, ka ua Nā hoʻolele huaʻōlelo, ʻia nā ʻae. huaʻōlelo. ʻAe, but kēlā Ka ʻeā, hoʻomaka ʻana, ʻae. ʻeā, ʻae. A me kēlā A ma ʻe, ʻo. Kamehameha kekahi, ma kēlā Kula kauwela, ʻeā. ʻAe, kēlā kula pule kauwela, kēlā. A ʻōlelo mai lākou nui nā keiki e hīmeni ana kēia. I mea mālama ʻia kēlā kula, ʻeono pule o ke kauwela, ʻeā. Nui nā keiki mai ʻō a ʻō a lawe ʻia kēlā mele. ʻAe, a paʻa maʻalahi. Ma ka papa, ma ka papa ma Waiʻanae, ʻaʻole lākou kākau iho. ʻO ka poʻe haumāna hou, ʻōlelo wau, hoʻolohe wale a hoʻopili mai. E paʻa ana, a paʻa koke. Pēlā i aʻo ai ma kēlā hoʻomoana, hoʻomanaʻo i nā ʻōpio. Hīmeni mau ʻia ma ke kaʻa ʻōhua. ʻAʻole wau i hoʻopaʻa ma ka pepa ʻeā, so ua pono e aʻo ma ka waha wale nō. ʻAʻole i mākaukau pono kēia hana kope ma Erdman ʻeā, no laila. Kēlā, ʻo ia ka hopena pule me ka uila ʻole. ʻAʻole anei? ʻAe, pololei. Hoʻomanaʻo. A inā ua loaʻa ka mīkini ma laila. Ka ua nui, ʻeā. ʻAe, ua hopohopo wau nui ʻO ia ka makahiki hope loa ma. ʻAe, ʻo ia kahi hoʻolaha. Oh, ʻae. Ka lā 20, 13, 14, a me 15. ʻO lilo ka manawa. ʻAe. Kēlā lā 20, 13, 14, 15 o ʻApelila, aia ka hoʻomoana ma Camp Erdman ma Mokulēʻia. No kākou wale nō kēlā wahi holoʻokoʻa a kākau inoa me kāu kumu. Inā ʻaʻohe āu kumu, kelepona mai iaʻu. ʻAʻole iā Makalapua. ʻAe, akā ʻaʻole wau ʻike i kāna helu kelepona no laila kelepona mai iaʻu. A me nā mea e, kēlā mau poʻe a Maori haere mai la. Oh yeah. Hele mai ana e. Kēlā hopena Ma hope mai. Ma hope mai lā. Mei, ʻae. ʻAe, lā mua o Mei e hiki mai ana kekahi poʻe haumāna paha ma ke kulanui o Aotearoa. ʻAe, a ʻimi lākou i wahi hale. ʻAe, inā hoihoi ʻoe e hoʻokipa mai i hoʻokahi a ʻelua paha poʻe Māori, ʻelima lā paha ka noho ʻana ma ʻaneʻi. He hana kā lākou i ka lā, no laila, nāu e hoʻokipa iā lākou i ka pō, nāu e lawe iā lākou i kahi e ʻākoakoa ai ka poʻe i kēlā hana o ka lā, laila kiʻi hou mai i ke ahiahi. A inā hiki, hele pū, no ka mea, kahi lā e hele ana i kēlā PCC, kēlā wahi, a kekahi lā hele ʻo i ʻō i ʻaneʻi, ʻaʻole wau ʻike pono. Inā hoihoi, kelepona. Ua ʻae wau e mālama i ka ʻehā. No, ua, no ka mea, ʻano nui, ʻano nui kahi hakahaka ma koʻu hale a ʻo wau wale nō. I kēlā pule, ma hope o koʻu ʻae ʻana e hoʻokipa i ka ʻehā, ʻōlelo ʻo Pila, Oh, maikaʻi, i Hilo ana wau. O mahalo e te hoa. ʻO ʻoe wale nō ka hoʻokipa. A pono a huki mai kahi poʻe e noho pū me aʻu kēlā manawa. Kēlā ipo lei manu. ʻAe. Mamake lākou e launa i ka poʻe Hawaiʻi ma ʻaneʻi ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. A inā noho ma ka hale, ʻōlelo Hawaiʻi ma kēia ʻaoʻao, ʻōlelo Māori ma kēlā ʻaoʻao e maopopo ana. A huikau ma waena. Haʻi mai ʻo Makalapua i ka moʻolelo no kona hoʻokipa ʻana i kahi poʻe Māori ma kona hale hala hoʻokahi pule paha. A kēlā ʻano hana hemahema o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēia ʻaoʻao, ʻōlelo Māori ma kēlā ʻaoʻao i ka lā hope loa. Mākaukau lākou haʻalele a hoʻopuka mai kekahi ma ka ʻōlelo haole. A kamaʻilio ʻo Makalapua me ia ma ka ʻōlelo haole a kāhāhā kāna poʻe keiki, nā keiki a Makalapua me ka ʻōlelo, Hiki iā ʻoukou ke ʻōlelo haole e maʻalahi inā ʻaʻole hana kēlā. No nā kēia pule holoʻokoʻa, ua hana nui. A nani e pueko wale ko lākou ʻōlelo haole, ʻaʻole, ʻaʻole au makemake ʻōlelo haole me lākou. Mea hoʻohilahila. E naʻe, ua, ua hoʻo, ʻaelike lākou inā ua ʻōlelo haole ʻaʻole like iki ka waiwai o kēlā kipa ʻana. Mea, ua aʻo lākou i ka ʻōlelo Māori he nui, ʻeā? A pēlā me lākou, ʻoi aʻe ka hoihoi. So inā hoihoi kekahi, maopopo paha iā ʻoukou kaʻu helu kelepona, eia lā, ʻeiwa, ʻelima, ʻeono, ʻekolu, ʻelima, ʻeono, ʻelua. Kōkua mai kuʻu hoa keʻena. ʻAʻole wau kelepona iaʻu. ʻAe, nā pihi. Hana wau nā pihi. Pēlā ʻoe e pihi ai ke kelepona. ʻO ia ka painu hou, ka verb hou. Pihi ʻoe ke kelepona. So pihi mai ʻoe i kaʻu helu inā. Akā, inā kahiko kou helu, kou kelepona pehea? ʻAʻole hiki. Wili. ʻAe, wili ʻoe. Wili ka helu. A inā kahiko loa, ʻuā wale. ʻO ia paha. Eia lā. Ke hiki mai nei i nā minuke hope loa, he wahi ʻōlelo kāu i kāu poʻe haumāna paha, kou poʻe aloha? ʻAe, mai poina hele mai i ka papa, inā hele nā kumu, pono ʻoukou e hele mai kekahi, ʻeā. Ua aʻo maikaʻi ʻo ia i ka hana kumu, lilo koke ʻo ia i tutua. Eia naʻe, inā ʻaʻole na ke kumu ʻōlelo Hawaiʻi e paipai a he aha lā, alakaʻi, na wai lā? Mai kali i ke kumu matemetika, ʻeā? He hōʻikeʻike kāu kēia pule, e Tuti? Oh, ua manaʻo au, manaʻo au e hoʻolaha a ʻaʻole naʻe hiki. Ua ʻike wau iā ʻoukou haumāna i ka lā ʻapōpō ma ka papa, a Pōʻalua kekahi o ka poʻe. A hui hou kākou. A kāua kekahi ma ke keʻena ana kāua. A mahalo no kēia kono ʻana iaʻu. Mahalo ka hele ʻana mai. ʻAe, mahalo iā ʻoe. He nani nō. A mahalo iā ʻoukou ka hoʻolohe ʻana mai a mahalo iā Grace Pacific nāna i kākoʻo. E ō. Aloha.